Lambu khang lai-a loan kila hong, kum khat zo a sah kit di tia kila hin. Tua hi SDO i lambu ni kiti hin. Tua hi Johan loan a lau in, kum khat zo a sah di cu. Lambu pa ka ci in a ina. Sanggam bang dia tu tantan loan na dit som lo e, a ci leh. A dit kilam di a na kithei leh, a na kila mawngmawng lo dia. Vaipheite na la kit tau in. Unaupa, bangti tu cancan loan dit di ko lo le hem? Zani ka la hong le bangti, zani ka voksa la gizuk zo pan, sum cengceng naute school ka in di kitrai ta. Hi lele a no pan i om lai. Bawi la pa ka thingping sunpi ti mu. Vaipheite. Gangte ten la kit tau in. Manga pa bang ziak a tu cancan loan dit di ko lo maw ti le. Hoi, a list, a list, a list. Ka inthang pa le penai pawh ci e, bang e ke koma na bet a, na bet. Marten la kit tau in. Laibung i ma ti le loan tun hleng in din no a. Dinglin dam lai a kan lak ana, Dinglin a thi ta kan hrit ta no hi ti. Mizo hon a la kit tau in, Mizo te cu Pathian he masa hi vin. Hi Pathian masa vin. Unaupa eng e tinge tun hleng loan rul i tum miah lo a ti. Ngoi te, ngoi te, dar 9 le a chan via Pathian thu sei tur ka nia, naktuk a in bi le mai ang. Paite hon la kit tau vin. Sanggam bang ziak tutan loan din sawm lo e ti le, pungsang a dan lai sian loan kidin ken teh a ti ve. Haukip ten a la kit tau vin. Nulam i pira tu can loan sah di ko lo ni hiam ti le. Nulam loan khat i ngaihtuah kit di, ci tua cun teri meri sah tai te.